Nane Bortoin, cosa pensa di questo nuovo virus che sta girando? L'hantavirus. Ah, el se ciama cusì deso? Certo, perché, lo conosce già? O go ciapà anca mi. Ma scherza? No, no, che l'altra sera go ciapà na paca su l'anca contro a toea, un mal teribile. Go dito, qua go ciapà l'ancavirus. Ma no, Nane, non l'anca, ma l'hantavirus, con la T. Te podevi dirlo subito, adeso go capìo tuto! Oh, finalmente. Tra l'altro, per parlarne sono tornati in TV Bassetti e Burioni. A ronpa i maroni! Ma come si permette? No, me xe vegnua spontanea a rima, scusa, eh. Nane, ma si contenga. Comunque dicono che è un virus che viene dalle navi. Potrebbe essere un problema per i commerci. Ma quando mai! Saria el modo giusto par risolvar i problemi del Mar Rosso. In che senso? Sentiamo. Ciò, te ghe mandi là a nave, a i scampa tuti. Penso che sul giro de 3 minuti se libera lo streto di Hormuz.